Oi, beng thangkha, phaikhe de gana o. Tamo? Gana phaidi, tamo bwkha kwrwi da, gana aswkna rok. Tamo khainani aswk gana lang tong. Oro se phai oro. Aswk gana o, oro thangna ba. Di borok o tamo mui chalainani. Tamo tongnani, akala bai tamo songri wanta. Da, kon kisa kaham rok khai songri ta. Tamo kisa mui bo som nangkhai moso nangya rok. Tei amo kisa kaham khai song chari chiri. Songla tai bwtwi khe songnani. Ka, ang totra roga hamya tong si do. Corona virus rok manjak tong ha, ani bagwi thoi si do. Akon songnani. Ang tukunani no. Salbo dakhlai tong mo di borong sukuna. Urde, uro. Bojono kaisa phuru khore tam te hapthaina. Temne pham jaga. Habui. Gate rok sojagwi kon habi. Tongano, tam tengano. Da thapla nogo de. Nogo no le. Sabo sabo. Sengse. Oh, walai sengse bla phaide, ha phaide. Aswk de oro no. Tini khe beng ni sokpai kha aswk twi rok kang bai. Khani bai da kun kisa. Beng thangkhe twi kisa tuka de botol bai dawi yang dolo phai rika. Chini walai song. Da thapla khe tabuk tamo rok khai ba. Kunu khaiyo walai. Sade phuru bo numo khobor bo le hangkhe abono. Bwtwi kha hinwi ka ayang khamani phalimani khe hap thangno hinwi phalikha ta chwng. Ang ta sa sadi rina phan rina somo se kwrwi kha. O cycle phungo tongo uri chai sibai kha. Da thapla na bwtwi cycle uri chama jadrok. Amo ta sa sadi bwrwi khe bo uri chai si kang wana sukka. O beng thangkha twi ri phaikha re borok twi kangna tongha. Twi tongo. Ang manang di twi nang di. Aini bwskang de lai nangnai ma bwrwi siklama, malik ba de wngtongnai ma bwrwi kahamma. O aini bwskang de lai nangnai ma. Tudi, ang. Kaham tongmani bwla norok? Tai tamo, kaham bai hamya bai ta. Ati khe tongnai ta. Ang kaham no. Nola bwrwi rok bo nahajak hwnkhe ba saichung saka se berai mano, mas ma berai liya. Ati no berai lai tongmani tei chwngbo. Ta, da thapla tamo se sikhe. O yak rok no kisa service change khai tongma se. O rojong mura rok hai thangna hwnwi ulo rogo kisa phano cherai rok phwrwng manglak hinwi ta atini bagwi swi tongo. Oh, abono je phaiphuru simi nungo abo ta ma swkha hinwi ma swngkha ta. Amo swiya hwnkhe ba thik wnglak hinwi kisa ri tongkha ta. Aw, swngna rok bo nango waisa waisa, swiya khe bo yak rak thango ulo tei simi ang thango. Aw, atini hinwi ta. Nang bora se bwrwi kaham bwk. Tamo no? Bwrwi, bwrwi. O tola kwrwi hinse. No haida sikla bura tong tongno kok ba nai nai la khosa se bwswk phai tong. Aw, basi le bwrwi kaham no, nai ko na naithoko. Na naithoko bo. Naithoko. Ta ang khe sitra se nuk le. Kaham wngkhe se swngwi mano yo, nwng sa bo tam sitra bo, nwng sa ba. Dong gang si to ta. Dara sing thang le mangkha. Di borok khek tong kha le. Dok mai rok phone chai thane dal bakrang songna kok. Chaliya. Chaliya. Ani se phaimani balok jak phungo phaimani thang thang le song chung. No moi thokjak lak ta ni basai ni. Agon thang na tini bagwi thanai hinmanya. Waisa se phaiya no khobor lai phailai no. Do ako. Tini ko to habla habla maliya da thapla. Do ako walai. Thalai si na? Thalai khe chwng do dara. Thalai si de. Di bor wng kha ba. Khana da thapla kwrwi khana tei dress ma tong phatai nukle. Orde. Khana le ang le song nanglak. Ma o diba. Ate kisa logi rikha ta phaikro. Khana ang manglak. Abang nangya bwle sakno phaiba nang. Khana ang sajuk ang songno khe tep sajuk phai thabai. Hey, beng thangkhe, ang dogan thang phaikhe na, mangsa rok da mano. Nai phaikhe na ko, mui thokya mamang, ang chana seleka. Dogan thanai bo buphuru phaino, time rok songo nang bwle koita baji kha. Dogan thanai bo buphuru phaino, abo tong mano. Sabo? Oh, bachai se bwle. Bachai dara khe nok kwrwi da? Oh, tabuk ni bo dogan thango bo phas phaiya ko. Aswk bari ta. Oh, tam dogano tam naina thangba bo? Iko mi kwthang kwrwi hinwi mangso kisa nai thango. Thango na balo kha? Saching thango. Abono srap kisa bere tongnai phaimani ta. Oh. Bono bango chang cycle ang phainani hinwi. Abono ma da ma no, mane tabuk nogo se kwrwi hwnkhe. Ba, bai songmo fan bai khe chole bwle. Ya, o basi mokol fan habo dula nei. Nani khe, nani khe mokol fan habo nang mo. Nogo tongkho, tugui rwkho tongno. Hai, tamo khlai se norok aro? Oi, kumba nai phone hamjagwi se nai tongo. Ta wala ni aro mokolo phone habo. Tongnai bono tabukno sikla borok porsa chai rok hwnwi. Bo salo phai thangwi agri sani. Omo wala borok no tini porsa chai rok hwnani. Omo wala hai bura. Bo di borok phai phai bo. Wala sino dino. Bo aro si chocolate chai nai tongla. Mo naila mo buri bo atinyo. Ang nogo kwrwi khai deno no. Bui phaikhe kok simi sai tongo. Mora joma nang ar da walai bai baldes ni parang nai tong. Rina. Cha. Bor phai phai. Bo teno phai nai la rina he. Mo no naising mali ta bo sara. Walai bai se pa gana gana khai ang bo se sabra pha phatiya. Ri khai tang no. Nok nok thani dore. Nung oro mai ma se tini mangso pai tuma tuma ang sai sa na mo. Wa sina rina. Dewi khing him phaijakmani dogani. Mo walai o buphuru phai se aro se borok se chocolate salai nai tong khe he. Ya. Tabuk twi bo kharnai kwrwi. Walai phaima walai ri kwlang se o. Khaijing khaijing rok hato. Biyang bo thangkha nokhorwi. Ang bo mangso twi phaima mangso chocolate khe mangso rok cha chaliya. Tamo khaijak chuwak rok se ma nung sipano. Nono kebo naisikhe. Jolima phaio khao. Buini khugo nini mung tongkhe, pherang kogo khao. Tuma hin sasinai ang bo siliya, risino nango ang, risino nango ang, ang mung sasiya ni jadu. Oh, ini borok bo kwrwi khe mangsa mungsa cha chaliya, bwkha bo tong liya, mos kita sira hori na hamba. Iya. Oh, sabi. Omo bwrwi ba biyang rok thangkha. Nai sipa nai gra na ble, nogo thangna tong nogo thangkha. Kubun jaga rogo thang tongkha. Ma sipa nai gra nai. Biyang o na tubui phano. Biyang thang si do. Borok thangkha bai sinani. Thangkha. Borok man sinani. Hai klor sibla bo hang tongna se khar tongo. Ta aro kap tong haisa, nogo phaisidi. Phari. Dode. Hai, beng thangse. Amo. Phaisidi, beng thang amo. Kisi de wala maro aswk ba khasui hi. Phaisidi. Bwthak sidi. Hai, beng thang aswk. Phaisidi. Phari hwnkhe tamo amo kok khnayo. Dori, phari hwnkhe kok khnayo tangni. Beng thana hin tongmani tabuk. Phaidi, bo nogo thang hwnkhe. Kwthang kwthang ang tongwi manglak. Kwthang kwthang ang tongwi manglak. Nwng kwrwi khe, nwng kwrwi khe.